Bawucwanini siyakwamkela kwi-Unheard Voices Speaking. Andanoba ndiphinde ndikunike i-platform uphinde uzazise kodwa kumi ngathi sewuzazisile kodwa uba ndirongo ndilungise Bawucwanini. Kunjalo Khehle. Aba badala bokuqala ngabo abakhokhelayo, mandibulele tatam. Bawucwanini, ndinombuzo endinawo nanjengoba apha kule podcast yethu sivumela wonke umuntu one-perspective yakhe, akho mntu rongo, akho mntu right, wonke umuntu one-perspective yakhe. Sifuna u-educate, sifundise abantu out there abacifana ukuba i-information iphelele kwi-information eza neBhayibhile. Information iphelele kwi-information ayifumana kumama notata okanye kuloo ndawo ayifumana kuyo. Sikholelwa ukuba zininzi iindlela zokubulala ikati, zininzi izinto esingazaziyo sibe sicifana uba thina sazi. Ngoku ke ngoku sifuna ukuqonda, ingaba thina nabantu abamhlophe sinoThixo omnye okanye ingaba siyohluka okanye ingaba ikhona into esohlulayo kubona njengabantu abamhlophe bathe xa besikhoboza basithatha basifaka kule meko sikuyo. Apho ubusithi umuntu omnyama kuthiwe makathandaze kuThixo wakhe, athandazele inkululeko, apho umuntu omhlophe yena ethandazela ukuba nezileyvu ezininzi uba makasikhoboze kwenzela uba zimsebenzele zimenzele into ethile okanye loo nto zimsebenzela kuyo. Ingaba uThixo wethu umnye naba bantu okanye sithi abalahlekileyo okanye bayasilahlekisa thina? Noba ndiyibuza kakuhle. Mandibulele okokuqala ngokwethuba esilifumeneyo kuthi nathi sizathuze. Umbuzo unzulu ngohlobo lokuba uthi ngaba sinoThixo omnye singama-Afrika naba bantu bamhlophe. Kuba uThixo mos xa sithetha ngoThixo sithetha nge-spirit esi-existe before i-existence yento yonke, of which is we cannot count the spirit or differentiate the spirit. The spirit is one. So uThixo mnye kahle kahle ngokwenyani. Kodwa ke ngokwendlela thina singama-Afrika esimkhonza ngayo yohlukile ngokwendlela nabo abathina abamkhonza ngayo. Kahle kahle uThixo ngokwespirit uyikhonka, ungumlawuli wethu sonke kwizinto zonke kwihlabathi jikelele. Kodwa ke ngoku sohlukile nathi singabantu ngokwendlela esithini esiya ngazo kuye. Now ndize ke ngoku kule nto ba thina singama-Afrika asinandlela inye nabelungu ngokokunqula uThixo. Abelungu xa bethetha ngoThixo basiza kwi-Europeans, ama-Europe. Ndizawuyama kakhulu apha esintwini ndimane ndichaphazela noJoji kancinci kuba ke sesicolonize ke singaba bantu singaba. I-Europeans zithi xa zithetha ngoThixo zithi God okanye zithi Jehovah. Mandiye kwi-Christians because i-Christianity is European religion. uJehovah okanye uJah, ama-Rasta they use uJah, that term Jah, kaJah. Uminisha uThixo, but ke ngoku xa bemklarifaya bengamaKrestu bathi God the Father, the Son, the Holy Spirit, uJehovah lo, kube noJesus Christ of which is his son. Now la Jehovah une-Trinity is differentiated ngokweziqu ezintathu. Kwezi ziqu zithathu kuthiwa zizo ezithini ezicreatayo ezidalayo. Now kume ke ngoku umntu wesintu apho ndilahleka khona ukuba zidala njani. Because xa sithetha mos ngoThixo sithetha ngenyani of which is ispirit esi-existileyo phambi kokuba kubekho yonke into ekhoyo emhlabeni. Now masikreate ke ngoku kulo Thixo wama-Europe, Tata, uNyana, uMoya, kuvele omnye umntu. Asikwazi uthatha uTata simdibanise noNyana ngoba sabe sikreate enye into ngolo hlobo. Safuneke ngosithatha uTata simdibanise noMama.
Njani? Then ke ngokwe-Trinity yabo nakwendlela abamcacisa ngayo uThixo, asinothi siyabala ngokwe-maths, asinokukhupha i-answer. But ke ngoku masiye ke ngoku kuma-Afrika, ndizama ke ngoku ukuya kulaa nto uba ngaba thina singama-Afrika nabantu abamhlophe uThixo umnye na, ya uhluka ke ngolo hlobo ngendlela esimkhonza ngayo. Ngoba thina sithi xa sithetha ngoThixo, mandenze umzekelo ngamaXhosa, athi qamata, qa means isiqalo, ma umama, ta utata. So ngumama notata lo, sithetha nge-balance of creation. Ya, so xa sikreyitha mos kufuneka kubekho uma, kubekho uta, kuze kubekho uqhamaninandi, of which is ke ngoku phaa ke ngoku kulaa European God kuthethwe nge-Trinity ta, kwathethwa ngonyana, kwathethwa ngomoya. Le yethu sithetha nge-beginning of which is isiqalo, le nto idale mna as uta okanye yena as uma. Qamata, uma nota bazii-pillars like inyanga, ilanga. So sithatha umoya mos wenyanga nomoya welanga sizidibanise to create i-golden meridian. Zidibana zombini mos to form la electromagnetic field le yenza ntoni thina singabantu nezityalo apha emhlabeni sikwazi uphila sibe nobomi. Now nomntu ke ngoku udibana nomntu of which is si-spirit esiya esiphila within intoni, umntu obhinqileyo nomntu ongutata, zifoma i-togetherness as one. Le nto sithi nguGod, uThixo, ubunye, umoya wobunye, umoya wothi, because mosithi uThixo luthando. So abasethandweni bakubani? BakuNkulunkulu. It doesn't matter what is the balance or intoni. So they create ke ngoku isiqhamo santoni, sothando, which is umdali ngubani? nguNkulunkulu, nguGod, which is sithi mos God is love. So this love, olu thando lizise ntoni? Isiqhamo sothando, which is lo mntana. Now lo mntana ke ngoku naye ke ngoku through ilava ayifumanayo uzawuzikreyithela naye ezakhe intoni? I-youth. So nguqhamaninandi. So that's how ke ngoku thina we explain God singama-Afrika. Andanoba ndicacisa kahle. Cacise kahle tata. Ngoxani ndifuna siye breakini, ndifuna siyosela amanzi kwenzela uba aba bantu bakhe badibane ngentloko nabo. Yeah. Nkosi tata. Of course.